Nwng luma se hamya ko nwng bahai khe school thangna ba? Ha? Iho nadi school thangna hinwi kabo. Hur, ta kap di. Ta kap di mama, school o thangya. Khwna thanai khwna nwng tini. Nadi school thangya balwkmani school thangna hinwi kabwi tongkha. Hello, bayapsong lamsogo norokno haino hai puilano phung kaham tei good morning. Isri family vlog o tini khe ang kaisa item songmani phunukha norokno, tamo mui songna naikha phunukha no do. Mui ya mo iko hinjago, haiphano ang jotono ready paikha oro, iko oro tamo tamo add khaikha ang. Milok bosok, gajor, tei iko agura, hinkhe iko asingni tei hasing rikha, hasing swtwi tei piyaj. Tabuk ang add khainai. Norok hai chesa chaya saimanya, ang khe to prai no amtwi kheno chao iko. Gajor bo rijak oro milok bosok tei asingni. Tei bo khai oro gajor bai milok bosok chanai tei asingni bo chai manma jat. Hinwi no kotor kotor khai rikha iko, tabuk ang omono bok sanai last o donya bakhori rinai. Finally done, ani a ikmani mun paikha, donya bo rikha, tabuk khai mai chasinai, chai naigrano bahai ang. Tophano tabuk kaisa no chai nainai test khaina bagwi, dipor ni bagwi se songwi risio ang ek loge. Iko yango khai ani swtwi budok, asingni masa rijak tei lubia de hinjakha, sobai de hinjakha, norok hina nana dili dili tamo swtwi chama mang, miya khai mosdeng khaikha, tini khai gudok khaikha. Ani logeni borok khai makhano thokjago hinkhe ba mo kwcham wngkha hinkhe hoi thanai aswk raksukya kubla. Aboni bagwi ang tini bo teisa gudok khai phikha, ang hul bai norok bai malaiya do. Iko ani mai ready wngkha. Mo khai chutney do, mai khurjak iko chutney. Tei mo khai lubia da hinkhe mo badro sobai mo kotor kotor aram nangsugo, aboni teibo thogo. Tei chini oro sob somoi common mui khe tamo a belma bwtwi kaisa khai rikha iko. Camera ni bagwi kuphur hai wng tong do, mo swtwi rijak, donya rijak, motom jip jip. Chwng khe belma bwtwi makhano thokjago, khundrupui ni jora khe khundrupui, ta khe donya bai. Tei yango khai iko swtwi gudok. Swtwi gudok iko. Toro thokno comment khai sabai di do. Ani tini phungni menu amswkno. Maisa tini Salma? Papa. Maisa di, maisa di. Charne. 9ta baji tongkha. Nai, bor 9ta san. 9ta. Papa da swkang maisa kre tini. Bo mui thok. Bo jaga hindi. Nini boi tonma jaga. Bo jaga. Bo jaga hingkai. Tangsinai tini swtwi godokni aswk khe favorite komo. Som nangkha? Donya bakhor bo rijak. Beko ang to sini ke bini. Mui rok song paikha phungni, mai rok chai paikha kisa. O kwlai rok hugrano hula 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 ma hujakya. Ani rubber plant. Bono bo jotno khai tongna nango. Yang bo biko ordek huka, tei ordek huna tongkho. Wansuk puja puja tongkho kisido. Nokha bolai se kisa raima hai sini tongkho, niko khokro khokro hije. Aswk phuru phaio. Ek mas hingke no puja ya bwswk tenai thang. Obono tini ani kam. Tamo khe bwlai rok bo twi mano. Bwskango khe ang kolo kwbang kwbang sugwi selo kha. Aswk tenai ya. Bwlai rok hui bai kha, tabuk khe kisa. O apple bukur rok no, apple bukur rok no kisa bisingo dai rinai. Oro pasta tongmani ta kaisa thwi thangkha. Chikon tete thwiya thangmani tongmani ta. Kuno mote banchikha. Brazilian Lucky. Bambo. Kaisa ang kok hai de, phaini nasta kok hai na. Yang khai rwmani. Tei masa tini bujaknani lama naituk tongkha ta nok hu hwnwi ko takari bai twi naharwi. Dudi! Tini bujak sinai, bo ang bai bujak sinai. Dodi thani ko luma hamka bo omtwi, o bwrwi. Bang? Bwkhanai thampui rok bwthai ya da. Tamo bwkhanai rok thampui rok? Nok si hunani hingke ba bwkhanai rok thampui rok nai ta non sa phudin dagi bo. Ha? Dudi! Twi rok tukui paikha ani mama, saichung saichung no tukukha. Saichung saichung no bwkhanai style rok khe khatikha, tamkhai. Tam cha mama nwng takhai? Ha? Nok rok bo huka na nwng kwsrang si na mama? Nok nwng hu huka tini? Ha? Bini bwkhanai khamani kwlai hani bwskang duita rijak do. Yang ukulok ang bere rikha. Borjani bini bokhorok phaio. Duita khe berjak do norok bises khe ekta, duita kwrwi da, bo bwkhanai amtwi khe berjak. Yang ukulok khe ang bo khai rikha ta, ayang bo sema, yang naisik lama, ayang naisik, iko yang bo amtwi khe duita khe rijak. Bwrwi rok hwnma ba cherai ni simi kisa kisa style khainani sio. Kaham khe chadi do mama, bohok do sako ma? Saliya na, da kon chadi. Chapai khe porlainani do. Project khainai. Project khainai, very good. Chwng project khaima rok bo norokno phunukgano do, khajani mari kiching song. Ani siri khe poriya naidi do, iko nahade manai se koling bai hui tong, iko nahade. Iko borok jotono clean khe hui paikha na, naithokkha. Ang khe bono pore di, pore di, pore di hinwi sai tong ta, ayang mui songwi tongo. Tam khai tongkha iko naigardi iko. Bwswk khe sik sik khe hui tongkha, kisi khe iko nahade. Mama nwng poriya da? Hwnkhe tamo tamo clean khaikha nwng swkang sakdi iko nahade. O morok jotono clean khai paikha iko. Wow, naithokkha mama iko nahade. Bini pencil box rok line line khe to. Baksa je kwbaino khibi sidi sidi mama. Kwbai? Tamo khe kwbai? Abo khibi sidi. Ha? Pencil bo kwbai kwbai. Khibi di clean khaidi ko. Sak kwchwng khe hui paikha iko nahla. Mok bai khe twi nana oi koling naharwi iko hui tong. Bo tini bohok samani kisa srangjak kha bla. Kai oi nahadi sa mijil sari tongkho. Iko bo srang phuru khe bwrwi bla. Bo daily no ano nok hunani swkang hu huma nuk bla. Khe bo huka ta. Hor kaham jotono no malainai haino hai nio vlog o. Tinini bagwi orono paikha norok chini tinini morning to night jora chini vlog no bahai wngjakha mama isri samung khaimarok comment khainani tapok paidi. Tata. Bye bye. See you. Bye bye. Bye bye. Wngkha hura nangli, wngkha mama phaisidi, wngkha clean wngkha bwla phaisidi. Phaidi ma phari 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 por laisidi phari.